Nyoe peureulèe talo nyoe. Peuék nyoe lam nyan. Oh. Kon nyoe peureulèe cok ata Somali lé nyang terjebak. Satu, dua, tiga. Satu, dua, tiga. Oke. Jadi droeneuh kan, neuék lam speedboat. Siap. Meunyoe neuteupat titik masyarakat nyang terjebak di bubong nyan, tacok peuteubiet, enteuk baru taintat logistik lom keudeh u dalam, tawak droe. Orang siapa yang kurangin, tapi orang BPBD biarlah. Nah, biar aja berdua agak ngerti ya. Berarti limong droe mandum ah. Nyang ada kampung ah. Nyang bak sekolah. Bak sekolah. Hah? Kamu ikut juga? Bak lapangan. Bang Mi, Bang Mi. Siapa sedikit satu orang untuk yang lainnya tu? Yang tadi, oh, dek. Ni, ni, ikut ni. Adil. Salam kopi. Salam kopi. Lima, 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 Pak. Berapa titik lagi ada? Nyoe nyang awak droe ka moh. Mak, bapak? Bapak kan jak keunan. Ho jak? Oh, oke. Laén lom ho peuet droe teuk? Oh. Padit jeuem meunoe tatampông rumoh? Oh, dari Bunoe Beungoh. Oh, dari Bunoe Beungoh? Nyoe barang-barang nyan, bajèe-bajèe ya? Na pampers. Ka lheueh bu gohlom kan? Hah? Ka lheueh bu gohlom? Gohlom, gohlom. Gohlom, jok nyai lé. Indomie, apa nan? Indomie atau roti? Indomie atau roti? Ya. Oh, berarti. Kan? Lo yang empat orang nyan, Abang Ibrahim. Oh, kan. Selamat. Weh. Padit jeuem meunoe tatampông? Mulai beungoh. Mulai beungoh? Oke. Bunoe lôn baru troh laporan dari Pak Wakak, karena hanjeuet HP. Kamoe 10 bunoe ka icok limong. Kan. Oh, dua bunoe, tinggai kamoe limong. Kan. Jadi payah neumaklumi karena HP hanjeuet takomunikasi, HT maté. Ya. Kalian, kamoe terjebak. Oh, keudeh na bak meulasah. Bak meulasah, bak meulasah hana peue. Bak meulasah inoe takirém bantuan, droeneuh inoe mita ju teumpat nyang aman inoe bak titik inoe, awak droeneuh, beuh? Ha. Inoe meurumpok awak nyoe lé pajoh ruti-ruti lé atau Indomie. Nyan nyang na lé mudah. Beuh? Oke, sabar deh. Ada loteng kamoe, Pak. Teuhubong. Teuhubong. Sa, dua, lhèe, peuet. Limong sudah teuk, ha? Limong, limong. Oh ya. Oke, good. Oke. Makasih, Pak.